teitur. Þessi var svakalegur. Þetta var rosalegt. Þetta var rosalegt og mér fannst vera í leiknum vera svo oft að koma tilbaka náðum að minnka þetta í fjögur stig en lengstum var þetta bara í 10-12 held ég og En ég alveg hrikalega stoltur af strákunum að gefa sig upp, sko, þrátt fyrir mótlætið, sko. Talandi mótlætið, sko, þeir eru að lenda þann undir í fjórað einhver, hvað, 16 stig og Hairston svona hálfpartin búinn að missa hausinn. Kláriði þetta samt? Já, Hairston var náttúrulega ekki bara með hausinn allan leikinn, skilur. Hann var eitthvað óspenntur kallgreið og er bara að byrja stafsökunna núna inn í klefa, skilur. Spennist því að bara kolvitlu sjá honum. Hann er mikil tilfinning að vera eins og við þekkjum. Og Jón í rosalegu villu vandræðum sem var búin að vera okkar flottasti strákur á bekknum. Sjá sig náttúrulega aftur og enn bara, hann í dundur formi en hann að það sem ég segi, ég svo stoltur af að hafa aldrei hætt þrátt fyrir þetta og hangið inn í leiknum og hann að og enda þetta svona, sko. Það bara dásamlegt, við erum búin að, eins og þú þekkir, við erum búin að vera að tapa leikjum á þristum í vetur og það miklu skemmtilega vera á hinum endum. Þetta skot hjá Marvin, þegar hann sleppti, nú spyr þig kannski sem svona skyttu sko, hérna, hafðu verið trú á þessu fyrir Hansson? Já, þetta var svo opið, þetta var svo gal opið sko, þeir senda alltaf auka mann á Djöstin og Djöstin vill alltaf taka sér skot sem okkar svona stjarna og hefur gert allt kemum tíman en hann þeir skildi hann gal opinn og þá er þetta 70% skot fyrir Marvin sko. En ekki hægt að segja að Djöstin og svo bæði kreyjón í Keflavík og liðinu, þetta hafi verið hálfkjöft einka sjó hjá þeim í kvöld? Jó, núna voru við virkilega vandrað með kreyjón og kreyjón var að skjóta þessari skotprósentu sem hann búin að vera að gera undanfærið. Við náðum að halda honum í ykkur 40% í fyrstu tveimleikunum en það maður skoðast þetta ekki hálfleik og þá kannast maður við dýrið og en törnúa sig okkur og hann að sóknarvörgust og Keflavík, ég taldi í hálfleik þá að Keflavík búið að taka 16 skotum meira heldur en við. En samt var bara 8 stiga munur og svo í seinni hálfleik þegar við byrjuðum að taka aðeins af varnarfrákostum og þá fengum við bara leið upp og öfullstig hinum einn og náðum að kötta þetta niður, missum að frá okkur, náðum aftur að kötta þetta niður, missum að frá okkur og síðan fengum við hennar síðasta sénsann í lokinn og tókum hann. Og þið mændi, hvað er í næstu umferð? Ekki eðilega að fjörið á stemninguna. já, við mændum KR og hérna ég búin að vera horfa á þessa leiki sem hafa verið sýndir á KR TV og þeir líta náttúrulega bara hrottalega vel út eins og alþjóð veit en hérna það náttúrulega engin pressa í heiminum á okkur. Við erum komnir á topp 4 á Íslandi og það finnst okkur frábært, við ætlum bara að fagna því og síðan fyrir við að hugsa KR sko. KR í kvöld er KR seinna tíma vandamál, ef við ekki að segja svoleiðis.